Lihat orang ini mengubah tutup botol bekas menjadi pisau yang mewah. Ratusan tutup botol bekas ini dikumpulkan, kemudian dipanaskan di tungku dengan suhu super tinggi, sampai akhirnya meleleh dan menyatu jadi satu blok logam padat. Logam tadi kemudian ditempa dan dilipat berkali-kali. Tujuannya biar lebih kuat dan padat. Setelah itu, baru dibentuk jadi pisau. Karena tiap tutup botol punya warna dan lapisan berbeda, muncul pola garis alami yang unik banget. Pisau ini nggak cuma keren buat pajangan, tapi bisa dipakai juga. Kreatif banget ya cara daur ulangnya.